GCMP konsidera autoridade polísia viola segredu justisa wainhira lansa uluk suspeitu sira-nia vídeo no imajen iha média sosiál. Observasaun ne'e hato'o husi koordenadór GCMP, tanba durante ne'e autoridade polísia sira kaptura no detein suspeitu ruma ne'ebé komete krime, iha ne'ebé foin submete de'it ba prosesu identifikasaun, maibé polísia halo vídeo no foti imajen hodi lansa uluk ona iha média sosiál. Tuir GCMP katak, suspeitu sira ne'ebé autoridade polísia kaptura presiza asegura integridade suspeitu sira-nian, tanba sei iha prezunsaun inosénsia. Maibé autoridade polísia viola segredu justisa, tanba publika uluk suspeitu sira-nia vídeo no imajen. Ita atu dehan de'it katak bainhira prosesu kriminál seidauk sai públiku, informasaun kona-ba investigasaun ka aktu prosesuál tenke rai segredu. Kaptura ou detensaun rasik la signifika katak ema ne'e ita bele dehan nia kriminozu. Tanba kódigu define suspeitu hanesan ema ne'ebé iha indísiu katak nia halo ka prepara atu halo krime ruma. Iha tempu ne'ebé prosesu seidauk iha desizaun finál husi tribunál, tanba ne'e publika imajen ka vídeo husi ema ne'ebé kaptura bele hamosu problema jurídiku sériu kona-ba, primeiru, kona-ba segredu iha justisa, segundu, kona-ba prezunsaun inosénsia, depois dignidade umana, depois direitu ba defeza no integridade husi investigasaun ne'e rasik. Tuir artigu 75 iha Kódigu Prosesu Penál ne'ebé ko'alia kona-ba segredu justisa, sita katak kazu ruma iha prosesu investigasaun nia laran iha natureza segredu, signifika labele loke ba públiku ka média, hodi evita estraga investigasaun ka viola ema nia direitu. Aleinde ne'e, iha Kódigu Penál artigu 291, kona-ba violasaun segredu justisa, iha alínea primeiru sita katak, sé mak halo determinasaun legál no la ho kauza justa, fó sai ba públiku konteúdu husi asaun prosesuál penál ne'ebé abranje segredu justisa, sei kondena ho pena prizaun husi tinan 1 to'o tinan 4. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.